O. Coś te tam moś nalazły. Jo, mam nalazły do tyrci, pewno co ja cigłeś sztudyrę od fizyci. Jo, so tak czeton to, co ja przydę już zdał. Te coś z tego rozumiejesz? Jo, to są równania z fizyki kwantowej. Tu jest na przemian ze splątaniem kwantowym, nie? Splątanik kwantowy. Coś to jest za diabeł. No, splątanie kwantowe, że masz dwie cząsteczki i one są ze sobą splątane, jak jedna ma stan A, to druga ma B i w drugą stronę. To nie rozumiesz. Nie. Kurde. O! Jak temoś luzo bydla po piwie, to gdzieś je full kufel łet piwa. A jeśli ta bydla je full, to gdzieś je luzy kufel. Wtedy to rozumiesz. To netere to so klor Tak, robi, jo. coś, jo, a tu jest ten, o. To będę rekli mógł pisać z tym, to alergią, alegorią, tą tym koce Schrödingera. Coś to jest za zwierz. Nie, wiesz, to jest tym kłece, co w tym pudle był, jak on był zdechły, ale żył. No, bo nigle te nie zazdrzesz w ston, ja ci je, układu. Układu? Jo. Ale taci go jak tu probość mo z tą kwiacarnią, że to na płegrzeb nie idź ze żadnych innych wiązanków, plus tych kwiacarni jedni. Nie, układ prawie kwantowy. Bez rozwalenia tego układu, to nie sztandze wiedzieć, jaki ten układ był. Jo, i prawie, o, to tak jak tebe mnie, To nic nie rozumieja. jak tebe mnie z tą budlą sznapsa zamknął w izbie na pół godziny i za pół godziny te przyjdziesz, ale jeśli nie odemkniesz drzwiów, to nigle te nie odemkniesz tych drzwiów, to ja w tej izbie jem równoczasno spity i trzeźwy. Ja chcę rzeka tak. Może to jest trzyzwi, może nie, może to jest kłeta, a nie wiedzę z czym, ale na pewno tebe był świnią, jakby te sobie beze mnie napił. Jo, czekaj, ktoś tu dzwoni. Halo! Tere jo nie mogę iść, bo ja jem teraz splątony kwantowo z Franca, jo. Nie, ja nie mogę, bo my tu godu miał tym kłece Schrödera. Jo. A co ja co banda klarowu, te doch i tak nic nie zrozumiejesz. Jo. Z baba ma. Co? A ty lubisz coś z tej fizyki, rozumiesz te coś? Rzeka tak z fizyki nie za baro, ale chemia to jest moja mocna strona. Jo, a co tak najbardziej? Destylacja. A. Płyj, zrobimy eksperyment. Jo,